Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai, kezingkeu zie 13 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Christianme je zaine Christianme gu school leisiki peireige Hindutvame bau ne nchat ze tewkakleube lam gene Golaghat United Christian Forum, UCFme ne Assam gu governmentme je kelo ze pie ze ning tinggeu gai ra hang rang gai de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam gene Assam gu Governor Gulab Chand Kataria je du ngau hedau ze samrau lube memorandum du peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Golaghat gu United Christian Forum, UCFme ne Assam gu Governor Gulab Chand Kataria je memorandum samrau lu ze peichang gaibe ge raw gaibe pebaume ne demand tewbe tribal Christianme je Scheduled Tribe list gene luton de ra hangge demand tewbe lam gene, zaine Christianme gu school leisiki ge herame symbol kanchatbe dabe ramme luton ne ra hangge tewkakleube lam ge, zaine sisterme ramme penui pau kaibe ziegene bus ge tewkakleube lam ge, zaine Assam Healing Prevention of Evil Practices Bill tingkum 2024 gu lam ge du sa chu de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam lui school leisiki ramme ge Assam gu government ne ngkime kuâ Meitei script tei tatew ra hangge kamkeu nchi gai de lei. Zaine Assam gu government ne chuna Assam lui gu school leisiki ramme ge ngkime kuâ Meitei script tei tatew ra hangge kamkeu gaibe za state ge ngkime lungme je tei ntua ra, zaine penui telungsie ramme tei ntua ra hangge lei ze kacheu de lei. Zaine Chiname ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne North East State Arunachal Pradesh ge wangkeu ze Sela Tunnel bukda letpatbe tâtewbe ze nzei ma lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Arunachal Pradesh ge wangkeube lam ge Chinese gu Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin ne sa ze Zangnan area Arunachal Pradesh za Chiname gu lei, Chinese territory lei ze kacheu lei. Zaine Arunachal Pradesh ge Sela Tunnel kateleube ze Border Road Organisation, BROme ne kateleu lei, zai chige kecharangkâng crore 825 tei tatew lei ze kacheu de lei. Indiaram gu sipaime ramme tenrui ra hangge bezeu yi ra, zaine penui gu hereime ro zaibe ze kecham chambe ramme pungrui ra hangge bezeu yi ra hangge, zaine Assam Tezpur gene West Kameng District, Arunachal Pradesh tat kahelakbe mpuiki lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge BI Land Road Tunnel bukda ruage tiebe kat lei. Zaine North East State Manipur, Ukhrul District benai Imphal kakge tenrui ra hangge helicopter service Manipur gu government ne vice versa under the Government of India Ministry of Home Affairs lam gene let kai ne lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur gu government ne Ukhrul benai Imphal District kakge tenrui ra hangge helicopter service let kai ni bechai sui ze tenrui dau dui de lei. Zai penui tâbam hangge yibe ngau gu lei ze chuaduai bei ze tatbe gene Russia kedei ge Indiame Russian sipai ge Ukraine kedei ge hereitew ra hangge teigu kaime ze Indiaram gu governmentme ne nripat kai ne lei. Zaine Nepalese citizenme ne penui je du chuaduai bei ze Russia kedei tatbe gene Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge Russia sipai ge teigu kaime ne Indiaram gu governmentme je penui je du nripat kai ra hangge kiam de lei ze kacheu de lei. Zai penui je du chuaduai bei ze tâbam yibe, zaine kecharangkâng kiebe penui hangge penui hi ngau gu lei ze tatbe gene Ukrainian kedei ge hereitew ra hang Russia sipai ge teigu kai kau lei ze kacheu de lei. Nepal kedei gene penui je kangngabe ngau makbe ziegene Indiaram gu governmentme je penui je du nripat kai ra hangge kiam de lei. Zaine Nepal kedei gene mina hang 30 riagum ze la lei ze kacheu de lei. Penui je chuaduai bei ze Russia kedei tatbe gene Ukrainian ge hereitew ra hangge Russia sipai ge teigu kai beime. Zaine Indiaram ge CAA, Citizenship Amendment Act, tingkum 2019 gu hingde kai ra hangge kamkeu nchi chiak kai lube chângge kakleube pat ra hangge hingbe ziegene Uttar Pradesh benai Delhi ge security forces sipaime ramme mâ nting kesang ze la lei. Zaine Arunachal Pradesh ge government gu mâ tâtew mâ hangge mesuibe sam Arunachal Pradesh gu state government ne Holi festival lam gene hetuâ hî kedibe peipat kai de lei. Chief Minister Pema Khandu ne sa ze Dearness Allowance, DA benai Dearness Relief, DR lam gene state government mâ tâtewme mina 68,818 benai pension puatewme mina 33,200me hangge penui hî 4% ntuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zaine penui hi 4% ai DA benai DR lam gene state government tâtewme benai pension patewme hangge ntua gaibe ze tettibe henai kum tingkum 2024 keriekeu hezie 1 gene seu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram gu State Animal Husbandry and Veterinary Minister ne Assembly ge sa ze Mizoram ge tettibe tingkum 2020 gene nzikum tingkum 2023 lungge African Swine Fever kebak kanrabe herarit gene pui 47,000 peirei chai chang lei ze kacheu lei. Zai chigene kecharangkâng kum gai dibe crore 132 ze lakh 2 ria kum gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine African Swine Fever kebak kanrabe herarit lam gene state kecham cham zaine countries kecham cham gene kebak pungwang ze zu ra hangge chuna ria Mizoram ge nam ze kamto ze la rei lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur ge kakleube patbe ziegene luta tewchilangme je nga ra hangge 3483 railangbe phase ge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Deputy Commissionerme ne verification lu lu ze, zaine re-verification tew ra hangge DCme dage 2399 lang gai ne lei ze du kacheu lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe ziegene luta tew makme je kecharangkâng nga ra hang Indiaram gu centreme ne crore 38 ze lakh 60 lupat kai de lei. Zai chipau ruage railangbe phase ge peipat ra hangge crore 17 ze lakh 37 lupat kai de lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe ziegene luta tew makbe Churachandpur District ge 1137, Bishnupur District ge 1031, Imphal East District ge 360, Kangpokpi District ge 272 la lei ze kacheu de lei railangbe phase ge. Zaine Manipur Bishnupur benai Churachandpur District kak Zeikulong Tokpa Kabui kelo ge anui Nagame gu sipai pebau kena Zeliangrong United Front, ZUF menai NSCN-IM sipaime kakge tettibe hemamai ge gimi kahekapbe lam gene tribal hepuime mina hai riame ne desie ibe tew ra hangge kie ze demand tew ze protest tew lei ze kacheu lei. Zai Manipur Zeikulong kelo ge tettibe hemamai ge anui Nagame gu sipai pebau kena kakge gimi kahekapbe ze hegî nchat kat hî ge lei ze kacheu de lei. Zai chipau bam ge security forces sipaime ramme je lang gai ze security force sipaime ramme ne peu de lei kagene mi ze du nîm lu ma lei ze kacheu de lei. Zai chige anui Nagame gu sipai pebau kena kakge gimi kahekapbe gene NSCN-IM sipai mina hangna kahezam lei ze kacheu lei. Aigene nemai kezingkeu zie 13 tingkum 2024, summai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.